Haut wëlte mer e ganz sensibelen Thema beliichten, an deem d'Meenunge wäit ausenaner ginn. Et ass dat e Sträit ëm déi sougenannte Stolpersteng. Dës Erënnerungssteng ginn a goufen zanter Joere queesch duerch Europa ugeluecht, do wou d'Nazien hir Verbrieche begaangen a Mënsche vun den Nationalsozialisten Affer goufen. Bis viru kuerzem sinn déi Stolpersteng mat den Nimm vu Shoah-Affer a Verfollegter vun den Nazien a Stied, Gemengen an den Dierfer ubruecht ginn. Virun engem Mount goufen dunn och an der Gemeng Jonglënster op e puer Plazen esou Stolpersteng, Placke mat den Nimm vun den Affer ubruecht. An zanterhier suergt dës Gedenkaktioun an der Gemeng Jonglënster fir vill Diskussiounen a Streidereien. Den 12 September goufen zu Jonglënster 15 Stolpersteng ubruecht. Véier dovunner droen d'Nimm vu jüddeschen Affer, déi vun den Nazien ermort goufen. 11 aner Placken erënneren un 11 Lëtzebuerger Zwangsrekrutéiert, déi ëmkomm sinn. Et huet net laang gedauert, dunn ass e Sträit ausgebrach iwwer den Afferstatut vu Judden an Zwangsrekrutéierten. Dobäi wëllen d'Kritiker vun de Jonglënster Stolpersteng nëmmen déi Mënschen als Affer unerkennen, déi op Grond vun der Nazi-Ideologie ëmkomm oder ëmbruecht goufen. Dat wieren an éischter Linn Judden, awer och Roma a Sinti, Homosexueller oder sougenannten Asozialer an déi, déi aktive Widderstand geleescht hunn. D'Géigesäit dogéint argumentéiert, eng hierarchesch Klassifizéierung vun den Affer wier ze vermeiden. An engem vill diskutéierte Lieserbréif am Wort vum 20 Oktober betount de Mil Lorang, et géing bei dëser Diskussioun net ëm Affer éischter oder zweeter Klass, et géing net drëms, Leed vun deem engen iwwer d'Leed vun deem aneren ze stellen, mee et géing ëm ënnerschiddlech Afferkategorien vun der däitscher NS-Diktatur. Déi jüddesch NS-Verfollegt an Ermordeten wiere keng Krichsaffer, mee Affer vun engem rassisteschen Masseverbriechen, Affer vun engem Genozid. D'Wehrmacht war eng vun den Haapttäterorganisatioune vun dëser Vernichtungspolitik. Wann Zaldoten vun dëser verbriechescher Arméi am Kader vu Kampfhandlungen Affer gi sinn, an net well se Befeeler verweigert oder desertéiert sinn, kann hiren Doud net mat der Ermordung vun onschëllegen jüddeschen Zivilpersounen gläichgesat ginn. Ween dat an der Gedenkkultur mécht, schaaft en bedauerlecht, en onméiglech Afferamalgam an handelt héichgradeg onsensibel géintiwwer den Nokommen vum Nationalsozialismus, sou den Artikelschreiwer Mil Lorang. Virun 20 Joer hat de Pol Tusch an ech mam Zwangsrekrutéierten Emil Schwirtz e laangt Gespréich gefouert, dat am Kader vun der Stolpersteng-Diskussioun ëmsou méi aktuell ass, well den Här Schwirtz souwuel aus der Wehrmacht desertéiert war, fir dunn och aktiv Resistent géint d'Nazien ze bedreiwen, woubäi hien zwee preisesch Gendaarmen zu Eschduerf erschoss hat an gejot gouf, wat an d'Mémoire collective ënnert d'Schéisserei vun Heischent agaangen ass. Haut wëllte mer en éischten Deel vun dësem Gespréich mam Emil Schwirtz bréngen, deen 2008 am Alter vun 85 Joer gestuerwen ass. Also den zweete Mee sinn sinn ech, hunn ech den Zuch zu Maacher geholl an mäi Frënd hat de Billjee fir d'Spuer ze fir d'Preisen ze irritéieren. Ech sinn op eemol verschwonn, du huet dee mir de Billjee schonn zu Mäertert gehat. Du sinn ech zu Fouss op Mäertert gaang. An du sinn ech dann do bis op Mäertert gepilgert, op den Zuch geholl fir an d'Stad, an d'Stad ëmgestigen op Ettelbréck. An deen ass viru gefuer bis an d'Éislek an du sinn ech op de Giewelsmillen erauskomm. Mee Dir wosst jo awer, Dir waart der iwwerzeegt, Dir gifft dann ënnerdauchen, jo? Also ech hat, wéi ech Urlaub hat, hunn ech meng Uniform alles op Konstum gefouert. A mat deene Leit do, de Café Lannes, Vu Konstum. Déi hu mir du versprach, datt se mech géingen huelen. Hire Jong war just virdru gefall an Tunis, an Tunesien, an du waren du bereet fir mech ze huelen. Du wousst ech dat. Ech sinn awer dunn nach erëm eng Kéier heem gefuer. Ech sinn du dann eng Nuecht hunn ech duerch sinn duerch den Tunnel gaang an du hunn ech do bei der Baach bei der Sauer geschlof an moies hunn ech erëm den Zuch geholl sinn ech op Dummeldeng gefuer. Vun Dummeldeng aus sinn ech mat mengen zwou Wallissen op de Waldhaff erop gaang. Virum Waldhaff lénks den Eck am Bësch do hunn ech erëm eng Nuecht geschlof an moies sinn ech also do hunn ech an den Heck do an den Dänne geleeën an du sinn ech dann viru gaang bis op Senningen. De Senninger Bierg, ënnen do wou et wou et erof geet op Nidderaanwen. Do hunn ech erëm eng eng Nuecht verbruecht. An den aneren Dag sinn ech erëm, an der Nuecht sinn ech du op Fluesswelle gaang. Richtung Gréiwemaacher hunn ech du geholl gehat. An zu Fluessweiler do, do waren d'Honn, déi hu wéi geckeg do do gebillt an esou virun. An ech wousst, datt de Kaploun, de Paschtouer, de Rise Jempi, dee war bei is Kaploun an dee war ganz gutt mat is. Du hunn ech mech op dee baséiert, datt dee mech géing hollen, datt dee mir géing hëllefen an esou virun. Et war awer alles zou. Du hunn ech mech am am an der Toilette do, déi heibaussen ass, wéi et fréier war, Hunn ech mech dann op d'Dëppe gesat do an mueres koum d'Härekäch, du ass dee geféiert gewiescht do, net? An huet déi mech awer eragelooss an du hunn ech do deen, awer owes du du sot den Paschtouer, sot ech kann iech net halen, dat geet net hei, ne? Dat heescht, Dir hat dat guer net richteg organiséiert? Dir huet dat. Net honnertprozenteg, ech wollt fortlafen. Awer ganz richteg, datt ech eng, wéi soll ech soen, en Dusel hat, oder wéi kann een et nennen. Dat heescht, waren, Dir waart net, Dir hat Iech net ofgesprach mat, mat na aneren, Dir hutt dat am Ganz Ufank. eleng, ganz eleng, op meng eegen Initiativ do. Just datt dee Weltche Lou do, de Kolleg, mir do gehollef huet. Dir wosst jo awer, wat fir eng Konsequenzen dat hunn Jo, sécher wousst ech dat. fir Iech an fir Är Famill, ne? Ah jo, kloer wousst Dir een hutt dat dat. awer mat a Kaf geholl. Jo. Ech hu meng Mamm awer gefrot, also ech, si huet gesot, also ma kuck, dass de ewech kënns, also pass op, hein. An du sinn ech och nach eng Kéier, wéi ech du uewen an de Kelsbach do war, an de Galerien do luch, ne, du sinn ech och nach eng Kéier, éier ech du erëm zréck an d'Éislek gaange sinn, hunn ech, sinn ech nach heem bei meng Mamm vun hannen eran, ech si jo, mir wousste jo wéi ech erakimm, an du hu ech meng Mamm nach gefrot, soll ech goen, soll ech net goen? Ech hu missten meng Uniform erëm siche goen op Konstum. Déi louche jo zu Konstum. Dir hat, offiziell hat der dann 14 Deeg Heimaturlaub, oder wéi dat heescht? Heimaturlaub, jo. 14 Deeg. Jo. Du hunn ech mat, mat zwee Monnien. Firwat has de d'Uniform dann schonn op Consdorf gedoen? Ma well ech wollt fortlafen. Wanns de dohi lafe wollts. Jo. Verstees? Ech wollt einfach menge Wee goen. Ech hat mir dat fest virgeholl, ech hunn dat och am Buch do geschriwwen, nëmmen, nëmmen, du muss, du muss weg. Jo. An dofir hunn ech meng Uniform dann do. Jo, dat ass also iwwerstierzt ass dat Ganzt ofgelaf. Et war net preparéiert vu vir, elo ginn ech do an do. Oh dach, dat war jo awer preparéiert. Ech hu awer, ech hu mech jo awer organiséiert. Ech hu meng Uniform verschwanne gedoun, ne, an ech hu just een Ëmwee gemaach, fir d'Preisen ze täuschen, well elo, datt déi guer net woussten, ob ech fort wier oder ob ech net fort wier oder wou ech wier, well ech net mam Zuch gefuer sinn. Ech sinn jo net zu Maacher an, an, an de Gare an den Zuch geklomm, ech sinn zu Mäertelt an den Zuch geklomm. Dat war alles esou gespillt, dat war awer alles organiséiert. Mee si hunn et awer séier erausfonnt, ne? Wéi laang huet et gedauert, bis d'Preisen et eraus haten? Si hunn et iwwerhaapt net erauskritt. Ah sou. Nee, si hunn et iwwerhaapt net erauskritt. Et huet esou ongeféier, du war ech jo scho 14 Deeg fort. An nach ëmmer net realiséiert, d'Preisen, wat lass war. Si hunn nach kee gefrot an näischt. An dunn? Jo, an du. Är Famill ass jo awer ëmgesidelt ginn, dat heescht, si wossten et jo awer. Jo, ma sécher woussten déi et. Passt emol ganz gutt op, Ech sinn zu Ettelbréck war ech an der Normalschoul, an der Lehrerbildungsanstalt, an du war ech Maacher Kirmes den November war ech heem an ech hunn méindes blo gemaach an owes sinn ech vu Maacher erëm zréck op Ettelbréck komm, du lafen ech dem Heimleiter do an d'Grëpp. De Voss, ne? Ah, was, Mensch, wou kommst du denn her? An esou virun. Du huet dee mech eng e Mount laang aus de Bullen erausgehäit. An du hat ech awer e Monni do zu Ettelbréck, de Reis Jemp, deen huet mech du an de Kascht geholl, ne? An deen huet mer och gehollef, den Tuyau ginn, datt ech soll bei de Lannes op Konstem goen, fir do verstoppt ze ginn. Also wollt ech mer dat alles awer arrangéiert, oder datt ech en Ënnerdaach Ze gutt hat, wann ech ging fortlafen. Gutt, an dunn? Jo, déi Reis, war dat dem Polizei vun Esch säi Famill oder net? Kann ech net soen, kann ech net soen. Bon, an dunn, wéi ass dann dunn weidergaangen do? Dat war jo dann déi éischt Deeg, an dunn? Jo, déi éischt Deeg, do du sinn ech dann, war ech emol endlech erëm zu Maacher, do an de Galerien, an du sinn ech dann erëm sonndes moies Sinn ech dann op d'Wecke gelaf, ne, awer einfach ouni Summen, mat näischt un, mat näischt, mat kenger Wallis an näischt. Do hunn ech alles beim, beim Welsch gelooss, do beim Lou. An du sinn ech mam Zuch erëm op Ettelbréck gefuer. Zu Ettelbréck, do war kee Monni do an näischt, do war éischt Kommioun. Du ginn ech an d'Kierch, ech sinn esou fräi do erëm gaang, ech war Kënneg zu Ettelbréck. Do stounge meng zwéi Monnien do, mäi Monni Usch do vu Gréiwemaacher, deen och mir gehollef huet, och alles ganz genau gehollef huet organiséieren. Du hu mer nach gutt zu Nuecht giess do, d'Kommioun gefeiert do an owes ass dee mat mir bis op d'Waark gefahren, dee Reis. An vu do aus sinn ech du zu Fouss iwwe Buerschent erëm erof op déi Giewelsmillen, hunn ech nach eng Nuecht do op de Bänk do verbruecht an du sinn ech dann op Konstum gaang bei déi Leit. Du sinn ech do un den Daach gerutscht. An do ass et endlech richteg dann ugaangen. An du ass et du richteg ugaangen. Du ass de Paschtouer mech besiche komm, de Kippchen, deen huet mer gehollef, huet mer och Biche bruecht. Ech hu mech uewen um Späicher hunn ech mech do etabléiert. Jo, an dat ass jo awer bemol ze geféierlech ginn. Du ass e Lannes do, deem décke Bauer do, deem säi Jong, deen ass och fortgelaf gewiescht, du hu se gefaart, e kéim Hausdurchsuchung. An du huet de Wiert gesot, elo also, du Léiwe, du huet de Paschtouer mir gehollef an engem ale Bauerenhaus, wat als Weekendhaischen ëmgebaut gi war, huet e mech do ënner Daach bruecht. An du huet e mech awer mat deem Lux a Verbindung bruecht, de Luxe Flix do. An do hat deen e Rendez-vous beim Paschtouer an du ass dee mat dem Paschtouer ass e bei mech an déi an déi an dat Tickethaische komm. An du huet de Flix gesot, Komm bleifs mat mir, komm mir halen zesummen, da gi mir mir ginn da lass. Dee war schonn am Frankräich gewiescht, dee war scho geholl gi vun de Fransousen an vun de Preisen, dee war aus dem Zuch gesprong, war en alen erfuerenen Hues, deen offen esou dorëmme gaangen ass. All Mënsch huet de Lux kannt. En huet och Leit genuch gehat, déi him gehollef hunn. Ma du si mir da viru getrampt. Du si mer schonn e Mannesch bei säi Brudder gaang, dee war Bréiftréier. An du si mer dann op de Féitschter Haff eropgaang, op Buerschent. Do hat en dann esou seng Freiesch do, dat Schanke Félicie do. An du si mir esou viru getrampt bis op Kehmen. An do war den Preisen eng Statioun fir Flak. Eng Flakstatioun fir mellen, Fliger ze mellen an esou vir. An do an der Wiertschaft war de Kees, deen elo sou direkt den, dee wusst ganz genau Bescheed. An d'Preisen, déi sutzen do am Eck z'iessen a mir, mir hunn ënner de Revolveren do, do, do gesiess do. An du si mir awer da virgaangen, well gesot ginn ass, d'Preisen hätte Verstärkung, déi heischte Gendarmerie hätt Verstärkung kritt. Du si mir nëmme méi duerch de Bësch gaangen. Du si mer op d'Metscheet gaang. Hien huet all Mënsch kannt, de Lux. Ech sinn him nogetrappt, ech hu mech op hie verlooss. An do si mer dann, déi Nuecht si mer dann do zu, beim Ëttche geschlof, do zu, zu Metscheet do. An du si mer op Mäerzeg gaangen. Do war erëm de Kaploun, de Wampach, deen zu Märel Paschtouer war herno. Deen huet du gehollef. Du sinn ech du an déi Organisatioun erakomm, richteg. Wéi huet déi geheescht? Déi V, déi LPD, dann net déi LPD, oder déi Volkslegioun. Dat war eng vun Refraktären, oder wéi? Jo, jo, déi hunn de Refraktäre gehollef. De Juni sinn ech op Mäerzeg komm. Jo. An du elo, op eemol war mer, war mer zu 8, war mer zu 8 do am, ne. Ech misst och e Buch mol huelen, datt ech besser um Thema bleiwen, ne? Schulzeshaff, voilà, de fënneften August. Fënneften August 43? De sechsten August. 43. Jo, 43. A Wanderschaft nach Mäerzeg do, ne? Mäerzeg, Bunke, Méizendell, ne? Dat war dee kleng, dat, mir hunn dat Bunke genannt, mee dat war einfach nëmmen esou, esou e Schapp, ne? An do war der zu 8 Mann dran? War zu 8 Mann, jo. Wéi laang? Ma e Mount. E Mount, jo. E Mount. Gutt, an du koum et jo zu deem schroen Zwëschefall do. Wéi ass dat gaang? Jo. Jo, du, mir hunn du, wéi mer hei an deem Bunker hei waren, wéi mer do, do hu mer, war mer en Ochs klauen an deen hu mer geschlacht, geschluecht an do hu mer da gutt gelieft an esou vir. An ech war bal gestuerwe vu lauter Fleesch iessen. Du si mer erëm verdeelt ginn an du si mer op d'viischte Säit gaangen erëm an fir erëm do e Bunker ze bauen. Dat huet och nëmmen 3 Deeg gedauert an du si mer da Branntewäin, den Heimanns do, deem seng Eltere waren och erëm gesidelt do. Déi haten nach esou vill Brandwäin am Keller, déi hu mer 120 Liter Brandwäin do bei an dat Haus do. Also mir waren übermütig ginn, ne. An déi Mädchen, déi sinn op eemol granzeg ginn, et ass e bësselchen Diskussioune ginn. An du wollte mir awer, mir wollten richteg Resistenz maachen, ne, de Lux an den Heimanns do an zween aner, an déi hunn séier op eemol Raute gewénkt, wéi se e bëssen erféiert gi sinn. An du hu mir ons getrennt vun deene Mädchen an du si mir op d'Delle gaangen. An. Zu Dellen ware mer dann do beim Hoffmann an huet de Lux hat dann eng fantastesch Iddi, mir huelen de Gendaarmen d'Gewierer of, wann déi op der Patrull sinn. An hien hat sech emfrot, wéi dat do, wéini datt déi do géingen iwwer d'Strooss do kommen. A si fueren a mir dann nuets do bis op Heischent do erobegetrollt, tëschent Heischent an Eschduerf, luche mer do op der Lauer. Jo, dat huet awer net geklappt. Mir hunn e Schmiermol giess do, d'Sonn ass opgaang an et war sou richteg romantesch. Morgenrot an si virun ass mir dann am Kapp esou komm. An du bemol sot de Luchs, hei do hanne kommen se, fir d'Preisen si mat de Vëloen do komm. An hee spréngt op d'Strooss a wéi ass et gaang? Bum, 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 du hu se déi direkt geschoss, d'Preisen, ne? An elo, ech sprangen och op d'Strooss an du mam Luchs si mir du zesummen iwwer de Gruef gesprongen, ne? An an där Zäit, wou, wou dat, wou heen do war, bemol war heen net méi niewe mer. Ech sinn an, et ass e grouss Weessestéck gewiescht, ne? Wou jo jiddereen ee gesinn huet do lafen, ne? Dat war jo richteg, has keng Deckung méi an de klenge Bësch, d'Preisen déi waren am Bëschelchen. An do war heen net méi do. An do hat heen wierklech eng, dat hunn ech herno eréischt festgestallt, jo du sinn ech bis bis 70, 80 Meter duerch den de Weess gelaf an hunn ech mech fale gelooss, ne? An du hunn d'Preisen nach op e geschoss wéi en schonn do luch. Well den hat herno alles hei ewech, vun Zeien herno héieren. An du hunn ech direkt och mech geknitt, ech hunn den éischten an d'Viséier geholl an deen hunn ech direkt geroden, awer net richteg. Deen huet gejaut a fortgelaf. An den anere, jo, du stung, deen ass dann och op d'Wiss erof, op d'Wiss eropgetrëppelt do. An du hu mir zwee noenee geschoss. An ech konnt gutt schéissen, ne. An eng Kéier huet en un sengem Gewier gefréckelt do an esou vir, an hunn ech mir Zäit geholl fir ze zilen, an ech stinn do, wäert, bemol war et roueg, ne. Du hat e voll getraff, jo. Voll getraff, jo. Jo, wéi et do esou roueg war, sinn ech direkt da bei mäi Kolleg gelaf do an esou vir, jo, do war näischt méi ze maachen, ne. Dat war jo schlecht drun, ne. Ech mengen, muss ech deen elo hei leie loossen, ne. An den aneren huet direkt panikéiert, dee bei mer war, deen Heimanns do, deen ass direkt fortgelaf, deen, deen huet d'Nerve verluer, ne. An ech deem no misste lafen. An ech hunn dem Preis de Karabinen erofgeholl, ne, mat der Munitioun do, déi luch jo do op, an der Wiss do um Réck do. Jo, du sinn ech deem nogelaf an ech hunn em gezësst an se wiere komm, gi mol duerch d'Waasser, datt se déi Spueren net gesinn, um d'Metscheet zu do erof, Heischent Metscheet do. Jo, op eemol uewen am Bësch, wou mir fréier deen éischte Bunker do haten, also do, du sot, Gi mir meng Karabine. Ech hat séi Karabinen, Gott sei Dank, datt ech séi Karabine hat, fir ze schéissen, ne. An du, nee, do war näischt ze man. Ech sot, Déi zwee si mer méi staark, wéi wann een eleng ass. Nee, näischt ze man. En Bauer, en sture Bauer. Do ass hien op d'Ellen zougelaf, wou mir hierkomm waren, well hien, dat war Famillje mat him, an du wollt e mech net mathuelen, ne. An du sinn ech op Mäerzeg erofgaangen, dat heescht, ech hu gewaart, bis datt et elo, ob et roueg wier um Bann uewen Mäerzeg do, do gesäit een de ganze Mäerzeg erof an de Waarkdall. Hunn ech gekuckt an op eemol du hunn ech de Courage geholl, ech hu meng Karabine geholl, ech hunn en an e Gromperstéck verstoppt, also geluecht, ech hunn d'Schlass erausgeholl, Preisesche Karabine, ne. An du gesinn ech awer, datt do ee mam Bënne gefuer ass, wou ech verstoppt war scho, wou ech awer schonn am Haus war, de Weiland Néckel, ne, dee Feeschte war, deen Jörg vum Bunker, deen och mol d'Iesse bruecht huet do, wéi mir do waren. Du hues deem d'Geschicht erzielt, Gott sei Dank, datt dat esou, datt déi ouni Ahnung dann, wéi wär et gaangen, ne, wann, du woussten déi all, konnten se alles do avertéieren an esou vir. An du sinn ech dann déi aner Säit gaangen, op eemol war ech zu Méchelbuch. Do war zwou Auer mëttes, et war eng Hëtzt do, an du ech duuschtereg ginn. Du ginn ech do bei de Losch an d'Wirtschaft, dat ass Famillje mam Losch. An dunn huet direkt gesi wat lass war, net? An du ech sot, ech wier duuschtereg, an du huet e mer nach 10 Mark ginn, 10 Mark huet e mer nach ginn. An du sinn ech getrëppelt, jo, du hunn ech mech emol laanscht de Bësch do, do Gesat do fir ze waarden bis datt et sollt däischter ginn. An de Gënz dee war ass, et huet richteg geknuppt de ganzen, de Gënz ass gesprong vun der Hëtzt do, dat huet richteg geknallt. An owes ëm 9 Auer, hallwer 9, 9 Auer gëtt et op eemol Schwéiertwieder. An du hunn ech profitéiert, de Buchholz, den Haff do, Peckelshaff, Buchholzerhaff, do ware mer och virdrun, e puer Deeg ware mer bei deem gewiescht, konnt déi se och net huelen, is 3 du. An du hunn ech mech do an d'Héngerhaische verfuusst. A moies op eemol geet d'Dier op vum Héngerhaischen, ech louch einfach um blousse Buedem do, du kommen 3 Kollegen mat mat Kipse Vic do a mam Buchholz, waren déi frou wéi déi mech lieweg gesinn haten. Jo, owes si mer dann du op Mäerzeg komm an du ass dann déi Geschicht erëm esou virugaang. Jo, mee fir eng Kéier do op dat zréckzekommen, dat heescht, Dir hat u sech den, dat war jo d'Feldgendarmerie, ne? Déi, déi, déi zwee Gendaarmen, dat waren déi zwee Preisen do, hein? Dat war hir Schutzpolizei, ne? Jo, dat d'Feldgendarmerie geheescht. D'Feldgendarmerie, dat ass déi, déi mat den Zaldoten ze dinn hunn. Dat hei waren einfach, hei waren Zaldoten. Einfach Zaldoten. Normal, normal Polizei, jo. An déi hunn dann hir, hir Ronnen do gemaach. Déi hunn hir Ronnen do gemaach, ja. Wat ass da mat deem zweete gewiescht, dee fortgelaf war, dee verwonnt fortgelaf war? Jo, deen ass du, deen ass du zu, virun Heischent erof, du, ënnen an d'Kéier do, déi grouss Kéier do, ne, do an dat éischt Haus do, wann s de erof an, an den heischte Gronn fiers. An déi Leit, déi hunn en du, déi haten eng Camionnette, déi hunn en dann du eropgefouert, op Ettelbréck gefouert an dann du ass, ass en ewee fir op Eech an d'Klinik. Zu Ettelbréck war keen Dokter mol. Du sinn du ënnerwee ass dee gestuerwen an hat e Bauchschoss, ech hat hien an de Bauch geholl. Wéi der deenen do opgelauert hutt, wann ech dat elo esou héieren, dat war awer e bëssen amateurhaft da gemaach, ne? Ganz richteg, ganz richteg, ganz richteg, also. Ne, well wann ech mer dat elo virstellen, ech stelle mer dat elo esou vir, wa mir zwéi dat elo gemaach hätten, dann hätte mer deenen, hätte mer se, hätte mir am Bësch geleeën a wa mer se riicht dra gehat, hätte mer op se geschoss. Mir wollten, mir wollten jo net, mir wollte jo net op se schéissen, ne? Mir hu gemengt, dat géing einfach esou glanzlos iwwer d'Bün goen. Wéi dann? Ma jo, einfach esou, da géingen déi direkt d'Hänn an d'Lut hiewen, ne? Ah Si wollte jo just d'Waffen hunn. An déi, also ech sinn iwwerzeegt, datt mir ganz schlecht sutzen, wann een do déi, dat ass déi spëtz Bësch do, net, wou d'Foto och do ass do, ne? A wann een da vun Eschduerf kënnt, oder vun Heischent kënnt, wann een déi Einsicht do huet, mir sutzen hannert enger Heck, mee déi Strooss mécht esou eng Kéier, awer ech sinn, ech hu mir d'Saach e puermol ugekuckt, mir sutzen do, mir hu gemengt, et géing keen is gesinn, awer elo, déi hunn uns vun hannen, hunn déi do Bewegung gesinn, datt do, datt do dräi, dräi Leit do waren, an déi ware preparéiert, datt eppes kimm. D'Plaz war schlecht eraus. Jo, déi hat déi schlecht eraus. Jo, de Lux huet gemengt, dat wier eng goud Plaz. Mä haut géif ee soen, dat war net professionell. Nee, dat war net professionell. Ech hu mech och total op hee verlooss do. Bon, ass geschitt gewiescht. Dat heescht also, si haten Iech gesinn an du si ugefaangen mat schéissen, oder wéi? Jo, si sinn direkt vum Vëlo gesprong An du ass geknupps ugaang. Du hu si als éischt geschoss, oder Si hunn als éischt geschoss, jo. Den ee Preis huet nach gesot, wéi en an, wéi se en an d'Klinik sollte féieren, Wenn mein Freund nicht geschossen hätte, wäre nichts geschehen. Ech hu mir vill Virwërf gemaach, wéi dat dat iwwerhaapt konnt geschéien, ne. Elo e bësschen amateurhaft, ganz richtig, awer elo. Wéi de Lux getraff gi war, war d'Spill jo ganz anescht. Ech hätt jo och kënnen einfach fortlafen, esou wéi den aneren et gemaach huet. Ech hätt jo einfach kënne fortlafen. Awer elo, ech sinn e gudde Kolleg, dat mécht een net. Awer elo, du war hien ausser Gefecht, also ech wousst jo net, ob en dout wier oder wat wier. Da hunn ech mech gewiert an ech hunn erëmgeschoss. Dat sinn d'Folgen da gewiescht.